Helo. Diolch am ymuno yn y myfyrdod bach yma o'r Gweithredoedd Dychmygol ar gyfer iechyd a lles. Mae bob un o'r myfyrdodau yma wedi selio ar thema bach, felly yr un yma ydy symudiad. Felly lle bynnag ydych chi, dwi'n gwahodd chi i adael y llygyd dderbyn be maen nhw'n weld. Jyst yn hawdd i adael nhw symud fel maen nhw eisiau mynd yn reddfol o amgylch y gofod. Ella nwch chi weld rhyw liw neu siap neu ddeunydd o rhywbeth sydd yn ddiddorol mewn unrhyw ffordd, neu'n bleserus mewn unrhyw ffordd. A dwi'n gwahodd chi i gysylltu â hwnna drwy'r llygyd. Yn hawdd iawn. Jyst am eiliad a gadael y llygyd eto i fynd lle maen nhw eisiau mynd. A tro yma, mynd cam ymhellach drwy weld be dwi'n weld, oes na rhywbeth yn symud dwi'n weld o'n nghwmpas i. Bod o'n frigyn a'r goeden sydd yn symud yn ysgafn yn y gwynt, neu yn blentyn yn chwarae, neu ella bobl yn mynd o gwmpas i diwrnod. Jyst yn cysylltu ar symud, a'r symudiad sydd yn digwydd o'n nghwmpas i. Be dwi'n fwynhau edrych ar? Beth sydd yn gefnogol i fi wrth fi edrych arno fo? A wedyn dwi'n gofyn i chi gysidro, be di'n rydym i heddiw yma? Os fyswn i'n mynd am dro i rwla, pa fath o ddiwrnod ydy hi? Ydw i'n mynd yn fwy ar y deg na'r arfer, neu ydw i'n mynd yn gyflym heddiw yma? Ac os bys yna rhythm sydd yn siwtio fi yn berffaith, dwi'n gwahodd chi i ddychmygu y symudiad yna, i ddychmygu chi yn cerdded neu yn symud i'r rhythm sydd yn teimlo yn berffaith ar gyfer heddiw yma. A fel dwi'n neud hynna, mae'n cysylltu yn ysgafn iawn i'r teimlad yn y corff o'r rhythm. Ac ella o ddychmygu y cerdded, ella bod yna symudiad arall sydd yn dod fewn i'n nychymyg i. Dwi'n mwynhau i wneud, boed o'n nofio, neu'n rhedeg, neu'n mynd lawr ryw ar feic. Unrhyw fath o symudiad dwi'n mwynhau wneud. A fyddai'n dychmygu hwnna am eiliad. Yn llygad yn meddwl. A drwy ddychmygu y symudiad yna, dwi jyst yn gadael yn hun i weld
oes na ryw symudiad bach sy'n dod i'r amlwg yn y corff rwan? Fel dwi'n eistedd neu'n sefyll. Ella mod i'n siglo, nôl amlaen. Neu ella bod yn rhoi i'n tapio neu yn llaw i derbyn y llaw arall. Unrhyw symudiad bach. A wedyn yn ara bach i adael y llygyd unwaith eto i gysylltu â'r gofod o gwmpas chi. Be mae'r symudiad fel tu allan i fi rwan yn y gofod yng nghwmpas i? Be dwi'n weld yn symud? Be di'r lliw neu'r deunydd neu'r siap neu symudiad fyddai'n mwynhau i weld? Fel da ni'n dod â'r myfyrdod bach yma i ddiwedd. Diolch.